Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Ikhwan fillah azakumullah, disebutkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nasa'i dalam Ishratun Nisa. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ditanya tentang khairun nisa, wanita yang terbaik. Siapakah wanita yang terbaik? Khairun nisa. Maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menjawab terkait dengan khairun nisa, ialah wanita yang tuti'u idza amar wa tasurru idza nadhar. Wanita yang taat ketika suaminya memerintahkan. Wanita yang menyenangkan, yang sedap ketika suaminya memandang. Hadis ini barakallahu fikum, atau penggal hadis ini barakallahu fikum, menjelaskan kembali kepada kita tentang kewajiban seorang istri terkait dengan suaminya. Hak suami. Yang pertama disebutkan tadi haqqut ta'ah. Hak ditaati oleh istrinya. Wanita itu akan mendapatkan predikat khairiyah, predikat istri terbaik dalam pandangan Islam, dalam pandangan syariat, ketika dia mentaati suaminya dalam perkara yang mubah atau dalam perkara yang ma'ruf, dalam perkara yang baik, bukan dalam perkara maksiat kepada Allah Azza wa Jalla. Semakin taat kepada suaminya, semakin patuh kepada suaminya, maka semakin terbaik dia sebagai seorang istri dalam perkara yang ma'ruf, dalam perkara yang mubah, bukan dalam perkara maksiat. Dia kerjakan dengan setulusnya, dengan ketulusan, dengan keikhlasan, dengan lapang dada. Dan yang kedua di sini ialah dia menyenangkan suaminya manakala suami tadi memandangnya. Sedap mata memandang. Ini terkait dengan hak suami ialah hakul khidmah al-batinah. Mendapatkan hak untuk dikhidmat secara batin. Dan kewajiban seseorang istri terkait dengan suaminya ialah dia diminta untuk senantiasa berpenampilan yang menarik di hadapan suaminya secara khusus. Sehingga suami tadi memandangnya dengan pandangan cinta, dengan pandangan senang, dengan pandangan bahagia. Dan penampilan di sini, di samping penampilan fisik, juga penampilan terkait dengan etika, terkait dengan perangai, terkait dengan adab wal akhlak. Ini akan membuat wanita itu semakin sedap dipandang. Tutur katanya lembut, tingkah lakunya beretika, interaksinya beradab, berakhlak,
rumah tangganya bagus bersama dengan suaminya, ditambah lagi dengan penampilan fisiknya yang menarik, membuat suami tersenyum. Ini betul-betul sosok wanita yang dikatakan sebagai khairun nisa, wanita yang terbaik. Sehingga satu sama lain memberikan yang terbaik kepada pasangannya. Kalau tadi seorang laki-laki dikatakan sebagai laki-laki yang terbaik ketika dia memberikan yang terbaik kepada istrinya. Begitu pula wanita salihah, istri yang salihah dikatakan salihah, dikatakan sebagai khairun nisa ketika dia memberikan yang terbaik kepada suaminya. Khidmat yang terbaik, penampilan yang terbaik, semuanya yang terbaik, sehingga suaminya betul-betul bahagia, tentram, sejahtera, sakinah, tenang bersama dengan istrinya. Muncul yang namanya mahabbah, kecintaan, mawaddah, rahmah, kasih sayang di antara mereka semua dengan poin-poin bimbingan-bimbingan di atas. Itu luar biasa. Dan ingat, perkara penting yang perlu diingatkan pada kaum wanita ialah bahwasanya sang suami itu merupakan ujian bagi dia. Suami itu bisa jadi sebagai sabab dia masuk ke dalam surga. Bisa pula sang suami sebagai sabab dia dimasukkan dalam neraka. Disebutkan dalam sebuah hadis juga Imam Nasa'i dalam bukunya Isyratun Nisa. Ada seorang wanita masuk menemui Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada sebuah hajat yang dia tunaikan. Selesai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunaikan hajat perempuan tadi, beliau bertanya, "Azatu ba'lin?" Apakah ini wanita sudah bersuami? Dikatakan, "Na'am ya Rasulullah." Maka Rasul mengatakan, "Aina anti minhu?" Di mana posisi kamu dari sang suami kamu? Maka dia mengatakan, "Ya Rasulullah, la alu illa ma'ajastu anhu." Ya Rasulullah, aku sedikit pun tidak pernah kurang dalam mengkhidmat suamiku tadi, kecuali dalam perkara yang saya nggak sanggup. Ma'alu ay ma'aksur fi khidmati. Aku tidak pernah kurang dalam mengkhidmat dia, dalam melayani dia, kecuali dalam perkara saya nggak sanggup melakukannya. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan, "Unzuri aina anti minhu, fa innahu jannatuki wa naruk." Lihat di mana posisi kamu dari sang suami kamu tadi. Sesungguhnya suami kamu itu surga bagi kamu dan neraka bagi kamu. Menjadi jannah suami sebagai surga bagi istrinya ketika sang istri tadi betul-betul menunaikan kewajiban dia sebagai seorang istri, menunaikan hak-hak suami dengan penuh keikhlasan. Ladang pahala di situ. Gudang pahala di situ. Pintu surga di situ. Namun sebaliknya ketika sang suami tadi dia sia-siakan sebagai istri, tidak menunaikan kewajiban dia sebagai istri, tidak menunaikan hak-hak sang suami, suaminya marah, suaminya uring-uringan, suaminya kecewa, suaminya ila akhirih, maka akan berubah menjadi sebaliknya, bukan surga bagi dia, namun neraka bagi dia. Sebab dia dimasukkan dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Wallahul musta'an. Sehingga sekali lagi kunci kebahagiaan rumah tangga ketika masing-masing pasangan tahu kewajibannya, dia tunaikan dengan sebaik-baiknya dan dia berikan hak pasangannya dengan yang terbaik, dengan yang paling bagus dan yang paling indah, yaitu pada hukukuz zaujain. Barakallahu fikum. Ikhwan fillah azakumullah, seperti yang saya jelaskan di atas, saya janjikan di atas pada kesempatan siang hari ini
kita akan mencoba menguraikan bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah kita dalam semua hal, termasuk di dalam berumah tangga. Bagaimana beliau sallallahu alaihi wasallam menciptakan suasana yang renyah, suasana yang menyenangkan, yang membahagiakan di tengah-tengah anggota keluarganya. Di samping akidah yang dijaga, di samping ibadah yang penuh semangat, di samping iman dan amal soleh yang tidak pernah dilupakan, di samping itu semuanya, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikenal sebagai sosok yang sangat romantis dengan keluarganya. Kita bisa membaca dan mengkaji kitab khusus dalam masalah ini. Kitab yang ditulis oleh Imam An-Nasa'i rahimahullahu ta'ala dengan judul Ishratun Nisa. Ini masuk pada kitab beliau Al-Kubra, Sunan Kubra An-Nasa'i. Dalam kitab ini terdapat kumpulan hadis yang cukup banyak yang menjelaskan tentang masalah rumah tangga dari mulai A sampai Z sampai akhir. Di antara yang disebutkan di sini barakallahu fikum ialah sebuah bab-bab yang berkaitan dengan masalah yang kita singgung sekarang ini. Abwabul mula'abah. Bab-bab bersenda gurau dengan keluarga. Canda tawa dengan keluarga. Disebutkan di sana sebuah bab. Kata Imam An-Nasa'i rahimahullahu ta'ala, musabaqatur rajuli zawjatahu. Bab seorang suami mengajak istrinya lomba lari. Musabaqatur rajuli zawjatahu. Disebutkan hadis dari Aisyah radhiyallahu taala anha secara mukhtasar dan ringkas. Katanya Aisyah, sabaqani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa sabaqtu. Pernah suatu kali Rasulullah SAW mengajak aku lomba lari. Dan saya mengalahkan beliau. Hatta idza rahidna lahm. Hingga pada suatu kali lagi ketika aku sudah mulai gemuk. Sabaqani fasabaqani. Beliau kembali mengajak aku lomba lari. Dan kali itu beliau yang menang melawan aku. Faqala maka Rasul mengatakan hadhihi bidik. Ini untuk mengalahkan yang sebelumnya. Satu-satu. Disebutkan dalam riwayat yang lain yang mutawwal, yang cukup panjang, juga dari Aisyah radhiyallahu taala anha, itu menceritakan saya pernah keluar safar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya dalam sebuah peperangan. Kala itu aku masih langsing. Enggak begitu gemuk. Sampai ketika kita singgah di sebuah tempat, Rasul mengatakan kepada para sahabatnya, taqaddamu. Adalah kamu semuanya maju. Ya, maju duluan, maju. Fataqaddamu. Mereka semuanya berangkat duluan. Jauh. Hanya Rasul dengan istrinya Aisyah radhiyallahu taala anha. Tsumma qala li, belum mengatakan kepada aku, ta'alai hatta usabiqak. Aisyah, sini. Kita lomba lari. Kita lomba lari. Qala fasabaqani fasabaqtu. Qala, katanya Aisyah, maka Rasul pun lomba lari dengan aku dan saya mengalahkan beliau. Kemudian pada waktu yang berikutnya lagi, pada safar yang berikutnya lagi, kembali aku yang keluar safar bersama Rasulullah SAW. Dan kali itu, aku sudah mulai gemuk. Kami singgah di sebuah tempat, lalu Rasul mengatakan kepada para sahabat yang taqaddamu, maju kalian. Berangkat duluan. Berangkat duluan. Setelah jauh belum mengatakan, ta'ala yusabiqaki. Aisyah, sini. Aku akan mengajak kamu lomba lari. Sini. Katanya Aisyah dalam keterangan riwayat yang lain.
Kaifa usabiqaka ya Rasulullah wa ana ala hadhihi al-hal? Ya, bagaimana mungkin aku lomba lari dengan engkau? Aku sudah mulai gemuk seperti ini. Beliau mengatakan, la taf'alin, harus lomba lari. Fasabaqani. Rasul pun lomba lari dengan aku. Fasabaqani. Rasul mengalahkan aku ketika itu. Kalau belum mengatakan hadhihi bitilka, ini untuk membalas yang sebelumnya. Barakallahu fikum. Lomba lari. Yang mengadakan lomba adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Seorang nabi, seorang rasul yang paling bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla, yang paling giat dalam beribadah kepada Allah Azza wa Jalla, yang paling kokoh akidahnya semuanya, yang telah Allah ampuni dosa-dosa sebelum setelahnya, nabi, rasul. Namun dalam berumah tangga, barakallahu fikum, dikenal dengan sosok yang begitu romantis, begitu harmonis. Bayangan antum mengadakan lomba ini diadakan di depan Masjid Agung Purbalingga apa? Di situ lomba larinya. Kurang romantis dan tidak boleh banyak orang. Rasul hanya melakukannya berdua dengan sang istri. Para sahabatnya diminta maju duluan. Duluan berangkat. Jauh. Hanya berdua. Dikarenakan lomba ini bukan untuk menang-menangan, tapi untuk mewujudkan rasa cinta dalam rumah tangga. Mewujudkan rumah tangga yang penuh dengan canda tawa yang mubah. Berdua saja lomba lari. Itu tidak kemudian serius banget. Kemudian harus menang, nggak boleh kalah gitu. Kalau kalah ngamuk-ngamuk, marah-marah sama istrinya, enggak. Itulah kompetisi ya. Ini dengan keluarga, dengan istri, lomba lari sama istri. Ya, gimana ya cara membayangkannya ya? Ini hanya sama istri. Kalau sama pacar nggak boleh. Dikarenakan tidak boleh pacaran dalam Islam. Dalam pandangan Islam, pacaran itu ketika sudah menjadi suami istri yang sah. Disitulah saatnya untuk berpacaran. Ini mungkin saat-saat berpacaran sama keluarga ini. Hanya berdua saja. Lomba lari. Tentu dengan suasana yang cair, dengan suasana yang meriah, dengan suasana yang penuh dengan canda, dengan tawa, begitu. Kalah sih, nggak apa-apa kalah. Ya wis, halus kan yuk. Gitu. Betul hadhihi bitilka. Lomba lari hanya dengan istri, tidak ada orang lain yang menyertai. Hanya berdua. Menciptakan suasana yang romantis, suasana yang intim, yang harmonis, hanya dengan istri. Barakallahu fikum. Ini boleh ini, Rasul yang melakukannya. Boleh. Boleh. Mungkin sebagian kita, kok gitu ya? Kok nggak diganti, lomba hifdzul Quran, apa lomba tilawatul Quran, apa lomba, apa kayak gitu, kayak. Ada waktunya. Masing-masing itu dikasih waktu. Ada waktunya berakidah, ada waktunya beribadah, ada waktunya bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla, ada waktunya untuk beribadah, taqarrub kepada Allah Azza wa Jalla, ada waktunya untuk qiyamul lail, ada waktunya untuk tilawah, ada waktunya untuk taklim, ada waktunya masing-masing. Ada waktunya, sesibuk apapun dia sebagai kepala rumah tangga, sebagai seorang nabi, sebagai seorang rasul, memikirkan umat, dikasih waktu, ada waktu sejenak bersama dengan keluarga saja. Untuk sedikit menumbuhkan benih-benih cinta, benih-benih kasih sayang di tengah-tengah rumah tangga. Lomba lari. Sudah pernah belum? Sudah pernah belum? Sudah pernah belum? Loh kok diem? Sudah pernah? Jangan dilakukan di depan umum ya. Hanya berdua dengan sang istri. Cari tempat yang sepi. Sepi. Betul-betul sepi. Yang aman, tidak ada orang yang melihat, hanya kamu berdua dengan dia. Lomba lari. Parkir mobil, parkir motor, di pinggir, sudah lomba lari. Wah. Bergurau dengan keluarga, bercanda dengan keluarga, barakallahu fikum. Perkara yang
diizinkan. Dan itu bukan perkara yang sia-sia. Bukan perkara yang sia-sia. Disebutkan dalam hadis yang lain. Dari salah seorang sahabatnya Rasulullah SAW, Jabir bin Abdullah dan Jabir bin Umair. Disebutkan dua orang sahabat ini sedang latihan memanah. Yarmiyani. Kemudian yang satu mengatakan kepada temannya, saya pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, "Kullu syai'in laisa min dzikrillah fahuwa la'ib." Segala sesuatu yang tidak ada padanya zikir kepada Allah, maka sia-sia permainan belaka. La yakunu arba, kecuali 4 perkara. 4 ini main-main, tapi termasuk zikir kepada Allah, bukan termasuk perkara sia-sia. Yang pertama kali disebutkan Rasul ialah mula'abatur rajuli imra'atahu. Seseorang suami bersenda gurau, bermain-main dengan istrinya. Apa perkara yang sia-sia? Dikatakan itu upaya untuk menumbuhkan sakinah mawaddah warahmah. Upaya untuk menjadikan rumah tangga itu semakin cair, semakin renyah, semakin indah, semakin romantis, semakin harmonis, semakin bagus. Itu ibadah kepada Allah Azza wa Jalla. Ibadah namanya mula'abah. Bersenda gurau, bermain dengan sang istri. Hanya dengan istri. Bukan dengan yang lain. Hanya dengan istri. Barakallahu fikum. Musabaqah. Disebutkan pula dalam kitab yang sama Imam An-Nasa'i rahimahullahu ta'ala membikin bab mudhahakatur rajuli ahlah. Seorang suami membikin istrinya tertawa. Mudhahaka. Dari kata-kata dhahika yadhaku tertawa. Mudhahaka itu wazan mufa'alah. Ada isyirak bin itsnaini fa aktsar. Ada interaksi antara dua belah pihak atau lebih. Saling membuat tertawa. Suami membikin istrinya selalu tersenyum. Selalu bahagia. Selalu sejahtera. Tidak pernah kemudian dia bersedih hati. Atau dia cemberut. Atau dia gundah gulana. Tapi dibikin tersenyum. Istri pun juga demikian. Membikin suaminya selalu tersenyum. Senyum manis bukan getir. Senyuman manis. Ini luar biasa. Disebutkan dalam hadis Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu wa arda dalam Bukhari Muslim. Dia mengatakan aku pernah berjalan bersama Rasulullah SAW. Beliau berkata kepada aku, atazawwajta ba'da abik. Wahai Jabir, apakah engkau telah menikah sepeninggal wafatnya ayahmu? Qultu na'am, sudah ya Rasulullah, aku telah menikah sekarang. Qala Rasul mengatakan, asayyiban am bikra, menikah dengan janda atau dengan gadis? Qultu sayyiba. Saya jawab, saya menikah dengan janda ya Rasulullah. Qala Rasul mengatakan, fahalla bikra, tudahikuka wa tudahikuha, wa tula'ibuka wa tula'ibuha. Kenapa enggak sama gadis? Halla bikra. Kenapa tidak dengan gadis? Dia bisa membuat engkau tersenyum, tertawa. Engkau pun bisa membuat dia tertawa. Engkau bisa bermain-main dengan dia. Dia juga bermain-main dengan engkau. Hadis ini kan terkait dengan masalah gadis. Tapi Al-Imam An-Nasa'i rahimahullahu ta'ala dalam babnya tidak menyebutkan kata-kata gadis. Lebih umum bahasanya. Mudhahakatur rajuli ahlahu. Seseorang membuat istrinya tersenyum. Gak ada kata-kata harus janda atau harus gadis. Kebetulan riwayatnya berkaitan dengan istri yang gadis. Artinya tapi aula lebih-lebih lagi sama yang masih gadis. Tentu lebih bersemangat dalam bermain-main. Bersemangat di dalam mudhahakah membuat dia tersenyum. Tapi jangan pudar. Jangan sudah lama menikah terus dingin-dingin saja rumah tangganya. Tidak ada letupan-letupan gairah cinta. Jangan. Lanjutkan.
Jangan ketika pengantin baru saja Anda mula'abah, Anda mudhahakah, Anda musabaqah. Itu jelas. Memang saat-saat bahagia pengantin baru itu. Kecuali yang penuh penderitaan. Ada gak? Ya ada juga. Pengantin baru yang menderita juga ada. Tapi pada umumnya bahagia. Dalam pandangan Islam itu dijaga, dirawat. Sakinah, mawaddah, warahmah itu bukan ketika pengantin baru saja. Terus berkesinambungan sampai ajal memisahkan mereka. Jika babnya lebih umum, mudhahakatur rajuli ahla. Ya masing-masing harus bisa menciptakan suasana-suasana renyah. Masing-masing kul, yang ini juga kul, adem nyenyet, menjemukan. Itu akhirnya mau bikin jemu, mau bikin bosan, mau bikin monoton. Akhirnya banyak perselingkuhan. Akhirnya yang gak punya iman minta jajan. Akhirnya kerusakan rumah tangga akan muncul di balik itu. Saya memberikan bimbingan, memberikan pandangan terus. Nyalakan bara api cinta dalam rumah tangga itu. Jangan dibakar. Dibikin hangat. Dibikin cair. Dibikin renyah. Dibikin bahagia. Dengan konsep-konsep yang diajarkan Nabi kita Muhammad SAW. Konsep mula'abah. Konsep mudhahakah. Konsep musabaqah. Perlu itu. Sangat perlu. Bukan berarti tiap hari kayak gini terus. Ya enggak. Itu terus ada kala-kalanya. Ada waktunya masing-masing. Barakallahu fikum. Maka Nabi kita Muhammad SAW khusus dengan Aisyah radhiyallahu taala anha, karena istri yang paling muda, dan berlaku untuk antum sekarang wahai para laki-laki ketika meminang gadis yang masih belia, masih belasan, menikahi dia umur 17 tahun, boleh nggak? Minimal 17 ya, pemerintah ya, 17 perempuan. Antum menikah 17 tahun, 18 tahun, itu kan masih belia. Nabi kita Muhammad SAW mempraktekkan dalam rumah tangganya dengan Aisyah radhiyallahu taala anha. Beliau mengizinkan Aisyah masih bermain-main dengan teman sebayanya, main boneka-bonekaan. Seperti disebutkan dalam hadis dalam Bukhari Muslim dari Aisyah radhiyallahu taala anha. Dia mengatakan kuntu al'abu bil banati fi baiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kunna li sawahib yatinani fayal'abna ma'i. Saya dulu biasa bermain dengan banat. Banat itu namanya boneka-bonekaan. Main boneka-bonekaan. Masih kecil. Di rumahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan saya memiliki beberapa teman-teman wanita yang sebaya. Mereka bermain-main dengan aku. Fayataqamma'na idza ra'ayna Rasulullah SAW. Ketika mereka melihat Rasul, bersembunyi semua. Sembunyi, kata Rasul. Wa kana Rasulullah SAW yusarribuhunna ilayya fayal'abna ma'i. Dan dulu, atau syahid, dulu Rasulullah SAW mengutus orang kepada teman-teman perempuanku tadi datang ke rumah untuk bermain-main dengan aku. Dikasih kesempatan oleh Rasul untuk bermain-main dengan istri beliau yang masih belia kala itu. Jadi jangan dimarahi terus. Ya, kamunya kepingin cari yang masih daun muda belia. Terus kemudian dia masih manja-manja, kamu marahi. Manja terus, udah punya suami manja. Ayo, dewasa gitu. Cekek, nangis dia. Nah, itu bukan suami yang romantis. Nggak demikian contoh Rasulullah SAW. Dikasih kesempatan. Masih senang begitu. Kasih kesempatan. Ada waktunya untuk dia bermain-main dengan sahabat wanitanya. Diawasi selama tidak ada pada pelanggaran syar'i. Dia ada waktu bermain-main dengan boneka-boneka dia. Koleksi boneka. Menunjukkan boneka boleh untuk disimpan. Bukan termasuk gambar yang bernyawa yang dilarang dalam Islam. Barakallahu fikum. Dikasih kesempatan. Barakallahu fikum. Bahkan Nabi kita Muhammad SAW memberi kesempatan kepada Aisyah radhiyallahu taala anha untuk
melihat permainan yang mubah. Seperti yang saya sebutkan di atas. Dari Aisyah radhiyallahu taala anha, katanya Aisyah, orang-orang Habasyah masuk Masjid Nabawi, mereka bermain-main dengan tombak mereka, dengan perisai mereka. Rasul mengatakan, ya Humaira, atuhibbina an tanzuri ilaihim. Saya mau terjemahkan, khawatir masih banyak ini Pak Umur. Nah, Alhamdulillah Humaira gitu ya. Nah, Humaira mau melihat mereka bermain-main? Dikatakan, na'am ya Rasulullah. Mau ya Rasulullah. Maka Rasul pun berdiri di pintu. Karena kamarnya Aisyah langsung gandeng dengan Masjid Nabawi. Pintunya langsung gandeng dengan Masjid Nabawi. Rasul berdiri di pintu. Aisyah di belakangnya. Katanya Aisyah, "Fawada'tu dhaqani ala atiqihi fasnadtu wajhi ila khatti." Saya meletakkan daguku di atas pundak Rasulullah SAW dan aku sandarkan wajahku pada pipinya Rasulullah SAW. Jadi bayangke. Barakallah itu. Kondisi yang luar biasa, sangat romantis. Itu untuk supaya istrinya bisa melihat permainan orang tersebut yang masih yang mubah. Orang Habasyah. Rasul mengatakan, hasbuki, cukup wahai Aisyah. Katanya Aisyah, la ta'jal. Belum, jangan buru-buru ya Rasul, jangan buru-buru. Rasul berdiri lagi. Hasbuki, cukup wahai Aisyah. Katanya Aisyah, la ta'jal ya Rasul, jangan buru-buru ya Rasul. Katanya Aisyah, wa mali hubbun nazar ilaihim. Sesungguhnya aku sih gak begitu suka lihat permainan mereka itu. Walakini ahbabtu ayyablughan nisa'a maqamuhu li wa makani minhu. Aku hanya kepingin supaya sampai kepada istri-istri beliau bagaimana posisi aku dengan Rasulullah SAW. Ya maklum, istrinya banyak. Barakallah itu. Gitu ya. Jadi sebenarnya gak senang permainannya, senang yang tadinya itu ya Pak. Sisi romantisnya itu. Dan juga dalam lafaz yang lain katanya Aisyah radhiyallahu taala anha, faqduru biqadril jariyatil hadithatis sin al-harisati 'alallahu. Maka perhatikan kondisi istri kamu yang masih muda usianya ini, yang masih suka dengan perkara yang main-main. Artinya dikasih kesempatan. Sebagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, seperti itu. Ini yang gak setiap saat, gak setiap hari, berkala. Ada kala-kalanya, ada waktu-waktunya. Dikasih waktu. Barakallahu fikum. Nah, ada saatnya mengajak keluarga, mengajak anak istri ke tempat-tempat yang aman, tempat-tempat yang bersih. Tidak ada yang aneh-aneh di situ. Sudah, biarkan mereka semuanya bersenda gurau, mereka bermain-main, bersenang-senang dengan perkara yang mubah. Dia pun juga demikian. Tempat yang aman ya. Hanya kamu sama istri atau hanya kamu dengan keluarga, dengan anak-anak. Sehingga mereka bahagia. Penatnya rumah tangga, ngurusi yang namanya rumah tangga sedikit dilepaskan. Barakallahu fikum. Memberikan kelonggaran pada keluarga dalam perkara seperti ini. Supaya mereka kembali ceria, kembali berbahagia. Barakallahu fikum. Selesai, baik lagi, rutin lagi. Yang ngurusi dapur, yang ngurusi sumur, yang ngurusi kasur, semuanya terus berlanjut dalam keseharian. Tapi ada waktu-waktu untuk meletupkan bara-bara api kehangatan dalam rumah tangga tadi. Barakallahu fikum. Suasana yang ceria, suasana yang membahagiakan. Barakallahu fikum. Itu yang dicontohkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun yang lebih daripada itu jangan tanya, dan tidak mungkin disampaikan di sini. Itu dibahas panjang lebar oleh Al-Imam An-Nasa'i rahimahullah ta'ala terkait dengan yang lebih intim daripada itu. Wah, jangan dibahas di sini, bisa bahaya. Itu off the record. Itu harus majelis pribadi, privasi khusus, privat. Barakallahu fikum. Itu lebih rinci, lebih detail, disebutkan rinci satu persatu. Ya nggak mungkin dibahas di forum seperti ini, dikiranya macam-macam. Tapi ada. Semuanya ada dalam hadis, dalam riwayat. Sehingga betul-betul intim lahir batin. Harmonis lahir batin. Romantis lahir batin. Bahagia lahir batin. Sakinah lahir batin. Mawaddah warahmah juga lahir batin. Dan itu semuanya mengharuskan kedua belah pihak. Pasangan dari pihak suami
dan dari pihak istri untuk berupaya sekuat tenaga memunculkan keromantisan dalam rumah tangganya tadi. Ini semuanya dari hadis-hadisnya Rasulullah SAW dan dari ayat Al-Quranul Karim. Kadang sabda Rasul, kadang langsung perbuatan Nabi kita Muhammad SAW. Itulah rumah tangga Islami. Betul-betul indah. Betul-betul indah. Sehingga dikatakan nyaris tanpa problema. Nyaris tanpa permasalahan. Kalaupun ada disikapi dan dihadapi dengan cara yang baik, dengan cara yang bijak. Barakallahu fikum. Dari sini, rumah tangga Islami itu yang pertama dibangun di atas ketaatan kepada Allah Azza wa Jal. Tidak boleh ada padanya perkara-perkara yang mungkar. Rumah tangga Islami itu di samping memperhatikan sisi-sisi prinsip, akidahnya diperhatikan, ibadahnya diperhatikan. Rumah tangga Islami sangat memperhatikan etika, sangat memperhatikan norma-norma akhlak, terutama dalam berumah tangga antar pasutri. Rumah tangga Islam itu tidak kemudian terpaku pada sebuah ibadah mahdhah terkait dengan Allah Azza wa Jalla semata. Itu juga iya. Rumah tangga Islami itu sangat renyah, sangat romantis, sangat harmonis dalam batas-batas syariat. Tidak ada batasnya pelanggaran syariat. Dan ditempatkan pada waktunya masing-masing. Berkala, kala serius beribadah, kala serius thalabul ilmi, kala serius mencari ma'isyah, ada kalanya sedikit bermain-main dengan perkara yang mubah, dengan perkara yang tidak ada berarti mukhalafah syariah untuk mewujudkan sakinah, mawaddah warahmah. Barakallahu fikum. Dalam Islam dilarang keras kekerasan, dilarang keras kekasaran, dilarang keras tindakan-tindakan yang semena-mena, tindakan yang zalim, apalagi tindakan yang mungkar yang melanggar agama Allah Subhanahu wa taala. Allahumma